Ҫыргунне ҫитсен пушар тухас хӑрушлӑ хӳсеть. Вучулӑмпа кирешме яланах хатӗр пулмалла. Ҫакна ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗн чӗтерслерӗҫ. Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗ ҫӗрпин гектара яхӑн йышӑнать. Кунта ҫӗмӗрле тата прачка в районӗсенчи вӑрманӗсем кӗреҫҫӗ. Чӑвашиен чучандалӑк министерствӗн ӗҫченӗсем тата ытти тӗрӗслевҫӗсем хуҫалӑх вӑрмана зыхлама хатӗрине палардаҫҫӗ. Икӗпӗнте унти хӑрмӑшсулта ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхне виҫӗ тимӗр утпа тивӗҫтернӗ. Тракторсемпе пушар тухсан ӑна чарсаларпас тӗллевпе вӑрман йӗри таврашӗнчи тата вӑрманти ҫӗре сухаланӑ. Унсӑр пуҫне пушар сӗнтермелӗ техника та илнӗ. Телее хальлӗхе ҫулӑм тухман, анчах техника усӑсӑрлармасть. Был машиндрать газ вездеход тезе калаще, емка зелында где-то вези куп майла. Был бирн машин, был енде ебр глава замба договор туна. Ша шы турцар забыра сперги, ялзинде смидюре сперги, также был пузык полужу барать ша енде синдзене. Пужар хруш сырлы гендергизене кашны шиннын бұғын мала. Вырман шивы генде вырначны шырлаптыгин хужизен тибе гурага, Шупшаба, хорок йывыжа таза цахтымала. Вырманба пахча джекизене суғалаза уйырмала. Кувыл пужар тугас хорушлыға жагарать. Вырманжызем вара пур вырманзене упраны беданах шыни лаптык семларда сыбейде димлеще. Шемірлезем юман, чырыш, хыр, шемже чырыш кальдизене юстерещи. Она вали вумбер гектар шыр уйырны. Йывыш хунавызене вырман касны вырынзене лардаще. Сымахран хыр хунавне игі жылдан, чырыш хунавне визе жылдан күзярзылартмай урать. Чулдалык серен тватчыр бин хунавлардаще. Республика Карамвали Алексей Зотиков.